Dan anak demam, batuk, pilek, sakit tenggorokan, gangguan pernafasan sudah nggak bingung lagi. Resepnya mudah dibuat dan pasti ada di dapur rumah kita. Assalamualaikum. Kali ini kita mau share resep herbal mudah untuk mengatasi demam, sakit tenggorokan, batuk, dan gejala-gejala penyertanya. Ini resep dari Dr. Ingrid Tania, seorang dokter yang mendalami pengobatan herbal. Ada dua resep yang akan kita bagikan hari ini. Resep ramuan untuk bayi 6 hingga 12 bulan dan untuk anak umur 1 hingga 12 tahun. Silakan dipraktikkan ya. Pertama, resep susu kunyit untuk bayi usia 6 sampai 12 bulan. Caranya gampang. Cukup siapkan 1/4 atau 1/8 sendok teh bubuk kunyit, campurkan dalam susu hangat yang biasa bayi minum sebanyak per volume bayi biasa minum per sekali minum ya. Aduk rata dan minumkan sekaligus. Boleh susu formula, boleh ASI yang diperas. Usahakan kunyit yang digunakan kunyit organik ya. Dan hati-hati menambahkan kunyitnya karena kalau terlalu banyak nanti rasanya pahit. Kunyit punya senyawa aktif yang disebut kurkumin. Senyawa ini banyak diteliti memiliki efek menghambat COX-2 atau protein siklooksigenase 2. COX-2 ini adalah enzim yang menjadi perantara proses kenaikan suhu pada demam. Kalau enzim ini dihambat, maka terjadinya demam bisa dicegah. Kunyit juga dapat meningkatkan daya tahan tubuh dan mengatasi peradangan. Cocok banget memang untuk membantu proses penyembuhan. Kedua, resep sirup madu bawang jahe untuk anak usia 1 hingga 12 tahun. Caranya, siapkan 30 ml madu murni atau sekitar 2 sendok makan, 1 siung bawang merah dicincang halus, 1 siung bawang putih dicincang halus, 10 gram jahe segar atau sekitar 2 ruas jahe dicincang halus juga, dan setengah buah jeruk nipis dan diperas. Caranya mudah. Masukkan madu ke dalam botol bersih. Lalu, masukkan semua cincangan bahan tadi, bawang merah, bawang putih, jahe. Terakhir, masukkan air perasan jeruk nipis. Tutup botolnya, lalu guncang-guncang botolnya agar semua bahan tercampur merata. Diamkan di suhu ruang sekitar 8 jam agar bisa terekstraksi alami hingga didapatkan sirup dalam konsistensi encer. Sirup ini bisa dibikin malam ya, supaya besok paginya bisa diminum. Setelah didiamkan selama sekitar 8 jam, saring, ambil sirupnya dan tuang ke dalam botol yang bersih dan kering. Simpan dalam kulkas dan harus dihabiskan dalam waktu 2-3 hari. Cara minumnya gimana? Nah, dosis untuk anak yang sedang sakit, mengalami demam atau meriang, batuk pilek, berikan 5 ml sirup madu bawang jahe tadi, boleh sebelum atau sesudah makan. 5 ml ini sekitar 1 sendok teh per sekali minumnya dan diminum 3 kali sehari. Sedangkan kalau hanya untuk memelihara kesehatan cukup diberikan 1 kali sehari. Dalam campuran ini sudah ada efek imunomodulator, antioksidan, anti peradangan, menurunkan demam, menekan batuk, mengencerkan dahak, dan pelega hidung. Jadi udah komplit. Gampang ya kan? Pasti bisa dipraktikkan di rumah. Selamat mencoba.